2 minutes past 6 Washington DC tikulankhula pano ndi 2 minutes past 1 ya masana koma anzathu ku Beijing ku China ndi afika kale mawa kumeneko ndi 2 minutes past 1 pamene ku Kuwait ndi 2 minutes past 8 ya usiku kuphatikizanso anzathu ku Dar es Salaam 2 minutes past 8 koma ku Gaza ndi 2 minutes past 8 osaiwala ku Perth ku Australia nawonso afika kale mawa tulankhula pano ndi 2 minutes past 1 so kwina kulikonse kumene muli we are using Central African time 2 minutes past 7 tiwalandire station manager Times Radio Bambo Wayana Chunga tikulandireni madzulo ano zikomo kwambiri tiwalandire achemwali angawa Kathe Maulidi amene ndi mtolankhani wathu wamkulu pa nsonkhano uno wa chipani cha Malawi Congress tikulandireni amayi zikomo kwambiri Brian ndimanena kuti lero ndi day number 1 President Chakwera anabwera pano mmawa ndipo autsekulira nsonkhano umenewu kenako padali zochitika lunch idachedwa kenako anthu atadya ma delegates one by one atifotokozereza mbiri ndi Kathe koma ndimanena kuti kuseri kwa nyumba iyi ndi kumene nthumwi zili mkati tsopano mchipinda chomata koma mwina kwa amene sadatitsatire sakudziwa amwina anali busy anali kuntchito mwachidule chachitika nchiyani masanano Kathe Maulidi chachitika president amene ala dziko lino komanso achipanichi cha Malawi Congress adatsegulira msonkhano umenewu chakumasana komwe adalankhula zinthu zingapo kudzudzula mchitidwe omwaza ndalama kwa madelegates kuti anthu avoteredwe adadzudzulaponso mchitidwe wa anthu ena omwe makandidate amapita kwa anthu kumakauza kuti ine andituma ndi Achakwera kuti ndimire pa mpando umenewu ati mundisankhe ine kuti ngati Achakwera achita endorse adadzudzulaponso zimenezo adapempha makandidate madelegates kuti asankhe munthu wakumtima kwawo munthu amene akuona kuti atha kutukula Amalawi komanso kutukula chipanichi ati osadachita endorse munthu ina aliyense adayankhulaponso nkhani imene yokhudza ma handouts ndafotokoza kunena kuti amene amapereka ndalama kwa madelegates adziwe kunena kuti ngakhala atasankhidwe kukhala pa mpando umenewu sakakhala pa mpando umenewu mwabata akakumana ndi zovuta chifukwa ndalama zawo ndi zomwe zachititsa anthu kuti awavotere osati mfundo zomwe amapititsira anthu amenewo adakambaponso kunena kuti kumwaza ndalama kwa anthu ndi ngatiso kwachita bribe ndi njira imodzi yakatangale ndi adalumikiza ndithu nkhani zimenezi kunena kuti dziko la Malawi limaletsanso akatangale kuchitidwa ndi munthu ina aliyense komanso amene akugwira ntchito mboma ndiye adatseka mwambo umenewo atatsegulira president adachoka malo ano adapita kopumulira ndipo pano anthu adapumulanso kudya nkhomaliro atatsiriza pamenepo padalino ndondomeko yoti madelegates alowe mchipinda chimenechi chomwe msonkhano umenewu uchitikire ndiye madelegates kudali verification pakhomopa amachita kuunikira kuti area yakuti kuyitana mayina pamenepo anthu ndithu anthu kumalowa mkati mmenemo atatsiriza ndondomeko imene atalowa anthu mtsogoleri wa dziko lino omwenso ndi president wa chipanichi adafikanso pamalo ano ndipo adalowa mchipindamo kusonyeza kuti msonkhano umenewu tsopano ukuyamba ndiye adayamba nokutsatira program yomwe adakonza ya msonkhano umenewu koma nthawi imeneyo zinazo ndizoti tangomva kuti ndi momwe zikuchitikira mkatimo chifukwa choti ife atolankhani sadatipatse mpato kuti tikhale nawo mkatimo akunena kuti zomwe akukambirana tsopano kuchoka chakumasanaku mpaka na madzulo ano kuti ndi nkhani zokhudza tipani sakufuna kuti atolankhani akhale nawo mbali imene yomvetsera zimenezo nkumalemba zimenezo koma tikudziwa ndithu kuti mkatimo adachita adopt agenda ya convention imeneyi ndipo mudali zolankhula kupereka malipoti omwe aperekedwa ndi msungichuma wa kuchipaniku amene amayang'anira nkhani zachisankho kuchipaniku komanso amene ali mlembe wa chipanichi kufotokoza kuti kodi nkhani zachuma zikuyenda bwanji nkhani zakuchipani zikuyenda bwanji komanso ngati chipani akukonzekera bwanji chisankho chimenechi chomwe chichitike chaka chamawa nde zolankhulalankhula mkatimo zikachitika ndithu tikuyembekeza kuti anthu ayambe nokuponya voti tamvetsedwa kuti maudindo amene atasankhidwe madzulo ano
tipasankhidwe maudindo akuluakulu president akupitirira sipakhala chisankho chifukwa alibe opikisana naye ndoti ngati awavula president umenewu angoabwezeretsanso chifukwa achita dissolve NEC akachita dissolve kuti maudindo onse aja athetsedwa ndoti president aja angoabwezeretsanso pa mpando uja chifukwa alibe opikisana nawo koma maudindo ena ngati wachiwiri kwa president maudindo ngati mlembi ma directors ndi maudindo ena ma deputy directors kumapita musimo maudindo amene pakhale chisankho ndeti kumva kuti madzulo ano pakhale chisankho ndithu chosankha achiwiri kwa mtsogoleri pakhalenso chisankho kusankha mlembi tidamvetsedwanso kuti pakhalenso chisankho kusankha director of youth ndi director of women ngati nthawi itakwanire ndiye nditha kutsimikiza pano kuti abungwe loyendetsa chisankho mdziko muno ameke afika kale tidaona akutsika ndithu galimoto zawo kuseliko afika kale ndamene akuyembekezeka kuti ayendetse chisankho chimenechi akatsiriza zonse zokambirana mkatimo kuti chisankho tsopano chiyambe. Brian mwachidula ndithu akufotokoza choncho lakhala tsiku lalitali kuno ku BICC it's too long timakamba kuti tiyi wa fokoloko wabwera wa madelegate koma sadamwe mpaka pano tiyi wa fokoloko mpaka na pano sadamwe mwinaso wazizira pamenepa mkati mukusonyeza kuti muli ntchito yayikulu ndipo pano khalapo ndithu tichezera wayana amayenera kutuluka folokoloko kuti adzamwere tiyi ndi uyakuonekapoyo mpaka pano sadamwe serious business imene ikuchitika mkatimo ayi ndi serious business ndithu ndipo ndizofunikira imafika nthawi pamoyo imene umanena kuti tiyi kandi nsima yakondole mmayikonda kwambiri koma mmanena kuti tiyambeka tayezeka zimenezo tichite zofunikira zofuna kumanga dziko kandi kufuna kumanga chipani kandi kufuna kumanga mpingo ndiye imafikapo nthawi ngati imeneyo ndikukhulupirira ndithu kuti mkatimu zuchitikazi ndi zinthu zonena kuti olo anthuwo chifukwa chakuti ena ali ndi mantha ena ali ndi maganizo onena kuti kodi zindiyendera bwanji pa chisankho chimene ndikulimbana ndi anzangawa even chidwi chonena kuti udye chimachoka chimwene sono ndimangofuna nene kuti msonkhano umenewu ndi waukulu kwambiri ndithu chifukwa ndi umene utamange kapena kupasula chipani maudindo amene apikisane lero mwati ndi president ndithu first deputy president second deputy president kwinako kwinako kuti kukhalenso kupikisana pa mpando umene wa mlembi secretary general koma tione kwinako ndi nthawi poti chisankho anthu amayembekeza kuti mwina zikhale zikuyamba chakumasanako momwe adayikira pa programu zimonetsa kuti zambiri zikhale kuti zachitika kummawaku koma ndondomeko imeneja yolowetsa madelegates mkatimu ndimene idatenga nthawi chifukwa madelegates ndi ambiri kuyitana mayina kusanthula bwinobwino kuti aone kuti walowadi ndi munthu amene akuyenera kuvota inali ntchito yayikulu timaona ndithu pamene panzere padali mizere mwina isanu kupyolaso anthu kufika mpaka na chipilala chinacho padali mizere italiitali ndiye kuyitana anthu mayina kuti alowe mkati mwidali ndondomeko ndithu yayitali tione panopa sitingatsimikize poti zinthu kuno zikumakhala zikusintha tione kuti akwanitsa ayendetsa chisankho cha maudindo onse wa mipando yonseyi mtsiku la lero chifukwanso momwe atinenera pa day 1 tsiku loyamba kuyenekera kuti akatsiriza kuvota aulutse zotsatira tsiku la lero lomweli ndiye tione ngati zimenezo zitheke ndi nthawi momwe kulili kuno. Day 1 has been peaceful kupatula pambali zimene zinamveka zimene akuti kaya wina adamtema pa dzanja but there hasn't been many incidents ya chiwawa. It has been peaceful. I want you to take us through how day 1 has been in terms of peace. choyamba ndinene kuti ndinayankhula ndi anthu ena amene agwira ntchito usiku onsewu mpaka na mamawa alipo anthu ena sanagone koma akuti usikuwo ayi zonse zinali bwino. Kumbukirani kunena kuti zulo pamene timachoka inali nthawi yonena kuti chigamulo cha ku Supreme Court ndi chimene timayendera chonena kuti ayimiseke msonkhanowu mpaka na masiku 7 kuti pazakhale zokambirana za mbali zonse ziwiri interparty hearing. Koma kenaka tinamva kuti chipani kati mwa usiku tinamva chipani cha Malawi Congress chitakabweza kupanga ndithu withdraw mlandu wawo ku Supreme Court nkunena kuti ife basi sitifuna kuti tiyendereso izi za ku court izayi. Ndiye pamene timalowa mamawa
ndiye kuti ayi zikuoneka ngati kuti anthu aja amaoneka ngati kuti aphinjika akusangalala kuti azonse ziyenda bwino. Ndipo mamawa kunali ndithu magulu osiyanasiyana, ena anavala matisheti naona achithyola, ena ndaona mayenda ndi amumba, ena ndaona mayimba, kunali azimayi ena avala matisheti oyera, kunali magulu osiyanasiyana ayimba avina, panalibe phokoso linali lonse. Nchifukwa yake ife tinanena kuti zokhapidwa za munthuzo sitingathe kusimikiza fa tinali ponseponse koma kuoneka ngati kuti ena akukanizidwa. Panali mphekesera zonena kuti anthu ngati achina amumba vitumbiko mumba amakanizidwa kuti alowe ngati delegate mnyumbamo, koma zikuoneka kuti later on zimenezo anazichita sort out. Naonanso chikalata china chimene ankaka amene ali mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress analembera ndithu kwa ma regional governors maka ku north ndi ku south kudandaula kunena kuti list imene adalandira ndi list imene ili panopo imene ma region adapereka ma listiwo akusiyana. Ndiye analembapo ndithu kunena kuti ayi makalata ma list anuwa ife tikuabweza, koma later on we hear kuti that issue as well has been resolved. Pa chisankho, koma kuti mpaka na munthu ungamakhale ni mantha kuno kuti mpaka na cheucheu wina andimenya mabounsala ali kwambiri, koma nkhani ya mtendere ndeti saname ayi kunali tendere ndipo kupitirira kukhala mtendere. Tikumva kuti pachipatapo panakhalanso ngati pa commotion, ma delegates ena kuti makadi awo sakuapeza ndi sakulowa. Can you take us through what is going on, because you have been there pachipatapo? Ndithu nthawi inake padali kampungwepungwe pamenepo, ma delegates ena akuti ndi ma delegates tidakumana nawo panjapo sadalowe. Okay. Iwo akunena kuti omwe tidayankhulana nawo akunena kuti makadi awo adatuluka komwe kuseri kuja komwe tonse timajambulitsa adatuluka makadi awo, koma makadi awo iwo akuona kuti amene akuyendetsa ali kutsogoloko, amene akuyendetsa mwambo atenga makadi awo awapatsa anthu ena omwe sima delegates. Kotero anthu amene akugwiritsa ntchito makadi omwe ali ndi dzina lomwe silawo ali mkatimo kuyembekezeka kuti aponye voti. Ndiye anthu adavuta ndithu, padali anthu ochulukirapo pachipatapo kuvuta kunena kuti ife tikufuna tilowe mutipatse kadi yathu, chifukwa iwo akuona kuti zachitika mwadala akapita kusela akuti kadi akwauza kuti silidatuluke, koma akuti ena agwira munthu amene adavala kadi yomwe si yake, si ya dzina lake. Ndamanena kuti zimenezo mwina zikutanthauza kuti mkati mumwalo anthu ena omwe sima delegates, koma atenga makadi a anthu ena ma delegates ena amene akanizidwa kulowa akadali panjapa. Ndiye padali mpungwepungwe umene tinaona ndithu asekiriti akuchipani adabwera kudzadza pachipatapo kutchinga kuti anthu asalowe, chifukwa anthu amenewo amakankha zipata zimenezo zolowera mkati mukuti alowe akatenge nawo gawo poponya voti, ponera kuti awasokonezera makadi awo. Ndiye zimenezo ndi zinthu zoti anthu ngati kuchipani akudziwana, ndi zoti akudandaula kuti ife natenga makadi athu akaponyera voti mkati, ife tili panja, akuti iwo ali panjawo akuti nawo ndi ma delegates ndithu. Ende amanena kuti ife apangira dala amene afuna kuti alowe mwina ndi ya munthu wina ake amene akuyendetsa zapachipatapa akuona kuti akufuna awine, ngapangira dala ati kuwatengera kadi yawo kuwapatsa amenewo. Ndiye nthawi inake ndazunguliraponso ndaona kuti kabata ndithu kabwerera, chifukwa anthu adakhala pamenepo kwa nthawi yayitali kukankhana ndithu kuyesayesa kuti alowe, koma anyamata ali pakhomopo ndadzitho ndithu munthu sukulowa wamba pamenepo. In fact ife timafuna tikatenge kamera yathu mmenemo, idayiwalika mmenemo sidali ya masewera kuti ukalowe ukatenge kamera. Sinali nkhani ya masewera kuti ulowe munthu moti nyamata wathu amene wakatenga kamera imeneyi. Ngakhale momwe amabwera tidanchemerera kuti wende wayesetsa mpaka na walowa pamene paja fuka pala anyamata ndithu mphamvu zawo akutchinga pamenepo kuti munthu wina alesesa ngalowe. Ndifotokozenso Brian kuti nthawi ina yake timati mwina apa tivutika
tikadutsa kumeneku tikwanitsa kukafika mkatimo tindazungulira kumeneko koma pali cheni pali cheni moti kukafika mkati momwe muli ma delegates sikophweka njira zonse zimene anthu amazidziwa pa BICC pano zokalowera mu auditorium kuli macheni ndithu pakumatsala kachipata kakang'ono koti olotaonda cha mtundu wanji sungadutsepo. Tinene kuti ma convention ndi ayamba chifukwa achipani cha DPP alengezanso kuti wawo uli pa 18 ndi pa 19 August yemweyi. Ine ndimaona ngati ndi September. Ndi August. Ndi August. Ndiye kuti kunja kwacha ndithu ndipo ndikuona ngati kuti izizi ndezofunikira zimene zena umachitika kale licha kumachita kubisa madeti Nsonkhano kumachita kufusirira kunena kuti kodi ikhalako kapena si ikhalako convention ena kuti akhala ngati chaka chino ena chaka chamawa tasintha ndi mmene zimayenera kukhalira choncho. So tikuwafunira DPP zabwino zonse ndipo tikukhulupirira kunena kuti convention yawo izakhalanso yamtendere ngati mmene yakhalira ya MCP so far. Ndiye kunja kwa chadi chifukwa chisankho cha dziko lino ndi chaka chamawa ndi September achiloncha kale sikale analoncha kale amala electoral commission anakhazikisa kale ndiye ndithu zipanizi zayenera kuti zikonzeke amati liwelo la mchenga lapanjenga kwambira limodzi ndiye amene azichedwa moti uthenga unso upite ku UTM kuti konzani zanuzo ulendowu anzanu akutani akupanga ma convention akuyamba nthawi yake ndino komanso ndimafuna ndinene kunena kuti ma convention amapereka mwayi kuti ngati pali malamulo ena amafuna kuti akonze mchipanimo akonze nthawi imene ngati pali nkhani zofuna kuwunikira mchipani awunikire komanso mwayi waukulu kwambiri wosankha atsogoleri wonena kuti azawayimirire pa chisankho chimene chikubwera komanso atsogoleri oti ayendese chipanicho chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti nthawi zina anthu mzipanizi amakhala ndi nkhawa amakhala kuti osakhutisidwa mwina ndi utsogoleri umene uli mchipanicho ndiye malo momalimbana m'manyuzipepala malo momalimbana ndi mafacebookmo kolimbana ndiye kuno ku convention pitani mukaonese mfundo zanu anthu akuvotereni ngati muli adolo ngati mwagwanayo nyamukani muzipita mukatumikire chipani pa udindo wina ndiye mwambo wa convention ni mwambo ofunikira kwambiri chifukwa ndi mwambo kapena mwayi womanga chipani so kunjadi kwacha ndithu nthawi yomangoti auje khalani apa mpando yomangosankhana kuti appointment awayana ndakusankhani anthu adzipita ku convention. I don't know how they are doing it. Mmenemu tili ndi anthu awiri atatu otikonda amene akumatiponyera zimatheka ndituponyerana sizilephera moti zonse tizimva mmenemu ngati mtolankhani umakhala ndi anzako zonse mmenemu ndipo asapange zinthu zina za nseri nkumaona ngati kuti siziziwika zimenezo ndi aserekeze pati kudziwa zonse zimene zikuchitika tsono mmenemo tamva kuti treasure general Bambo Mbawala akuti analankhula kunena kuti ayi chipani chachita bwino komabe tinachita fundraising tambala night ndiye koma chokhumudwitsa nchakuti ndalama za tambala night izo wina akuti wazitafuna mwaimva nkhaniyo I want you to break it down for us on that one waja ndalama za tambala night ndani now amene amayankhulayo ndi Msungi Chuma ndiye ineyo ndikakusungizani chuma ndene nkuzanena kuti kodi chuma chaenda bwanji lero kuna kuti wina wachitafuna ndeni zinena kuti koma ine ndakusungisa iweyo chifukwa amene ali Msungi Chuma ntchito yake imodzi ndionesesa kuti ndalama zonse satafunidwe so pamenepo masiku ano ndalama ma-organization ngakhale zipani zimene zizikhala ndi ma-auditor azitha kubwera anthu ena ngakhale external auditor kubwera ndi kuchipanga audit chipani kuti onse amene akuba kapena kusokoneza ndalama za chipani azikumana ndi lamulo chifukwa ngati munthu akuba ndalama za kuchipani amene mumpase udindo kuboma mukuona ngati sanga zitafuna ngati akuba ndalama kuchipani
ameneyo khaidwe lake ndonena kuti atha kuthandiza omanga dziko lino ayi. So ndimangofuna ndithu kunena kuti ndi nkhani yomvetsa chisoni koma si nkhani yodabwisa kumalawi kuno. Katangale kuba kuli ponseponse. I'm not surprised ngati anthu akutafuna ndalama zakutchalichi ndakati zachipani. Komanso Brian, anthu amafunsa kunjaku kampeni ukaona momwe idalili kampeni anthu kumwaza ndalama mpaka kudafika nduna zina kumachita kuzichita defend kuvomereza kuti ife tikumwaza adi ndalamazo, koma anthu tikuwapatsa matransport, tikuwapatsa ndalama ya accommodation, kupeza munthu candidate akuononga ndalama zambiri nkumazifunsa kuti kodi ndalama zonse akuonongazi akufuna udindo umenewu kuli chani kumeneko. Anthu mafunso amenewo amafunsa ndalama zomwe akumwaza kumanyamula kumampatsa munthu mmodzi delegate 300,000 kumpatsa delegate ndalama yochuluka chomwecho akufuna udindo umenewu kumeneko kuli chani. Ndiye mwinanso nkhani ngati zimenezi ndi nkhani zoti ngati chipani adayenera kumaziunikira chifukwa nthawi zambiri anthu timaona kuti maudindo amene anthu amaonongera ndalama kuti afikepo ndi maudindo a dziko chifukwa maphindu ake ambiri tikuwadziwa, koma kuchipani kumeneko anthu ambiri ali ndi mafunso kuti ndalama zimene akufuna chani kumeneko. Ndiye mwina ndifunso lomwe msonkhano umene udayeneranso kuti aziunikira nkhani ngati zimenezi. Andi achakwera ananena kuti chipani cha MCP sichoni munthu angachiguleya. Ayi ndithu ndipo tivomere kuti chipani cha MCP pa zipani zonse zimene zili m'Malawi muno ndi chakale kwambiri, ndi chipani chimene chili ndi mbiri yokhazikika onani ngakhale headquarters yawo. Zipani zina ndithu zidakapanga renti mpaka na pano. So in many ways MCP ili ndi structure yonena kuti njabwino ndithu ali ndi mavuto awo komanso ali ndi mbali ina imene iwowo ali ndi advantage foti anakhala zaka zambiri ali mboma kuyendesa dziko lino. Koma mafuna ndikepo ndemanga nkhani iyi ya asogoleri umapezeka ndalama zochuluka. Anthu omwewa zaka zitatu zinayi zisanu zapitazo analibe ndalama. Anali kunja kwa boma analibe ndalama. Olo kampeni yawo ankachita kupemphesa. Anzathu ena tikuwadziwa kuti amathandizira kampeni. Koma pano kupeza kuti anthu amenewo sakugwirika ndipo akuoneka kuti ali ndi ndalama zochuluka. Mukaona salale ya munthu amene ali nduna, mukaona salale ya munthu wa mboma, singafike pomupasa munthu mphamvu zonena kuti azitenga ndalama zochuluka mpaka nokumakapasa anthu ena akuti amalandira mpaka ma 1 miliyoni munthu mmodzi. Mundiuza kunena kuti ugwira ntchito mboma kapena pali njira ina imene akupezera ndalama. Nchifukwa chake ndimanena kuti mwina yakwananso nthawi yokuti tiunguze bwinobwino ngati dziko, osati ngati chipani koma ngati dziko, kunena kuti kodi kuseli kwa mipando imeneyi ya uministala kaya ndi mbomamu civil service to Capitol Hill kodi anthu akumapanga chani. Kumbukirani pa nkhani chiyopanga declare ma assets, kuchita declare chuma, alipo anthu ena mpaka na pano sanapange declare, samanena kunena kuti ali ndi chuma chawo chotani. Ine ndikukhulupirira ndithu kuti alipo anthu ambiri amene ali mbava amene ndalama zathu zomwezo za misonkho amazitenga ndikuzigwiritsa ntchito pamawa nkumati mpasaso ifeyo ife nkumaona ngati abwino koma zili ndalama zathu zomwe. I hope one day as a country we must crack this behavior. Chifukwa ndi mchitidwe umene ukutibwezeresa kumbuyo. Mwinanso pomaliza pa nkhani imeneyi ndimafuna ndinene kuti mwinanso ife tithopanga blame Amalawi amene timavota kandi kuchipani ka ngati dziko. Kodi munthu utaona kunena kuti uyuyu sangathe kuyendesa galimoto ndipo kuti Lilongwe singakafika kapena Banda singafike atigwesa pa njira, koma watenga ndalama ndikupasa, kodi ungalole kunena kuti ayendese galimoto? Uziganizira za moyo wako ndipo umukanira. Koma zimene timachita ndi dziko lino timatha ndithu kuligulisa dzikoli pa mbalambanda masana kulandira ndalama ndikumpasa munthu amene akugula voti yathu ndi cholinga chonena kuti kusogoloko azagwiritsa ntchito mphamvu ya udindo wake kuononga dzikoli. So tili ndi udindo at party level ndipo uthenga umene upita ku zipani zonse. Anthu amene amagwiritsa ntchito ndalama kuboma. Nsonkhano iwe 2018 unaninso pa nsonkhano ngati omwewo wa chipani cha MCP. Wa chaka chino ukhala ngati wabiriwira. It's a little bit flowery.
ndikuona bwino ndithu zikusiyana zikukhala chifukwa choti ali mboma kapena president iso ananena kuti mu speech yawo kumayambiriro Yes. adanena kuti nsonkhano umene ukuchitika lero ndi nsonkhano waukulu kwambiri chifukwa kuti chipani chimenechi cha MCP yeah chili mboma. okay Adanena kuti usi msonkhano wamasewera okay chifukwa chipani cha MCP chili mboma. Msonkhano umene tidachita nthawi imeneyo convention ya ulendo watha yeah idakachitikira ku headquarters. okay Kumene kuja ukaona ndi anthu ma delegates ndi malobe oti osatadali ochita kuti akulu kwenikweni. Yeah. Komanso zakudya nthawi imene zidali zoti zimaphikidwa komweko. Okay. Anthu timachita kuzungulira ukapeza kuphika pa moto uko akuphika. chifukwa pano ndi 4 star Pano patu mpaka na pamakhati wa fokolo. mpaka kachizeti ndaona anyamata amachita kachine katsache mama nawo ayi phatikiza Coca-Cola chino chanja iye padaliza mbili matika pachino Anthu akumwa makofi. amwa makofi Akumwa kofi. Yeah, Pomwe nsonkhano wa ulendo wathawo. Sudali ngati uno sudachitikire ku hotelo udali kumene kuja ku headquarters pano kumene tikuchitira nsonkhano kuno zinthu zapamwamba ndithu Yeah, zapamwamba. komanso titone kuti mwina zikuchitika mwadongosolo chifukwa kuti tiliso kumalo apamwamba okay ngakhale munthu kunoko kuti ukufuna uchite zina zake sumangochita umalemekeza somalo amalemekeza somalo nje nsonkhano no umene ukuchitika pakadali pano tinganoti ndosiyana ndi anthu imeneyo zikuchita kusiyana natu nthawi yomwe MCP dali mboma ndi pano nthawi yomwe MCP ili mboma ngakhala president yo anena kuti nsonkhano alero siwamasewera chifukwa chipani chikuchititsa nsonkhanocho ndi chipani chachikulu kwambiri ndi kholo la zipani zina zonse mdziko muno komanso ndi chipani choti chili mboma ndiye ukandifunsa Brian nsonkhano wake ndithu ndosiyana chabwino I want us to look at some notable faces zimene mwaziona we were different seated in different places kulakwa mwina kapena sindaoni mwina koma ndaona ngati Mai Kalista Mutharika alinawo mu nsonkhano aliko eti aliko komanso mwina pa mfundo imene Brian anafotokoza mkati muja momwe amayankhula akezi Nsuka yeah amene ali convention chair kuti kwabwera akazembe oyimira dziko la Malawi m'mayiko osiyanasiyana okay komanso kwabweranso anthu ena amene boma lidawatumiza ku maembasi osiyanasiyana kunjako okay abwera kudzaonerera nawo ndithu msonkhano umenewu mpaka na Nsuku adauza kuti tayimani nonse akazembe komanso kugwira ntchito ku maembasi amene mwabwera okay I missed that anauza ndithu tayimani akuone na president ende anayankhula maonena kuti abwera ndithu amenewa kudzakhala nacho chipani kudzathandiza chipani mtsiku la lero ananena kuti yani akazembeyo abwera kudzakhala nawo pa nsonkhano umenewu kudzathandiziranso ndithu chipani ndiye kuti ndi achipani akazembeyo pamenepo inenso atayankhula mawu amene onadabwa kuti azikukhala bwanji koma ndadzakumbukiranso fuka sabata yathayi ndalemba nkhani mu newspaper yathu ya Malawi News kuti kumeneku kumaembasi zina zomwe zikuchitika kumeneku ndiye ndidayankhula ndi ma-analyst anakambapo nena kuti anthu ambiri amene amapita ku embasi ngakhale akazembe amene amakhala kuti adasankhidwa chifukwa cha ndale munthu sungangofika kuti basi atakusankha amakhala kuti ali ndi connection ina ake akuchipani akakhala asankhidwa ndithu apita kukatimira ku ma-embassies ndiye zimene zondaona iwo ndi ambassador Mai Mutharika aliso ndiye ndaonanso akajuwe madziwa akajuwe akataleso alipo Aroi Kachara ndi akajuweyo ndi akajuweyo maonanso ena inu ndaonanso Abile Mayaya kuti iwo ndi a deputy ambassador amene wakakugwira ngati ndani koma ndikudzota ali ku Brussels ndaonanso momwemo inu mwaona ena koma pa nthawi yomwe adayima ija adayima angapo kungoti ndidali nawo patali sindaone kuti nkhope zinazo nziti koma adayima bendithu kagulu kusonyeza kuti abwera ambiri ndi momwe adalengezera kuti abwera kudzangokhala nawo pa msonkhano umenewu ndithu. What about other notable faces that you have seen? Koma mwina ndisanayankhe funso limenelo. Yes, it's interesting chifukwa ndikuzifunsa kuti pamene akuchoka kunjako ku Brussels kaya ndikuti ndaonanso our envoy ku
United Kingdom, Dr. Thomas Bicc, Dr. Thomas Bicc, ndaona abwera pa tiketi ya boma kapena chipani abwera ku nsonkhano wa chipani cha Malawi Congress simatero meaning kuti matiketi awo andege wagula ndani iyaye acheya a nsonkhano anena kuti anthu abwera ku nsonkhano wa chipani cha Malawi Congress simatero inu simamva mmawano ndamva ndithu chimene ndifuna ndinene nchonena kuti nthawi zina ngati dziko tizikhaso ndi chidwi cholondoloza nkhani ngati zimenezo chifukwa chonena kuti ngati munthu akubwera kuzachita attend a party convention, that's not a government duty as far as I'm concerned. So we would want alipota athu kuti muchite follow zinthu ngati zimenezo kunena kuti kodi munthu ngati okubwera for a political function kodi kuchokera ku Brussels kapena ku England kapena kuti misonkho ya Malawi tilipirire zimenezo kapena iwo sanchito taxpayers money kulipira pamenepo koma ndimafunanso ndinene kuti nkhani iyi ya ma ambassador ndi nkhani yonena kuti yakhale kubweretsanso mavuto kumbuyoku chifukwa chonena kuti anthu amene aja mukaona they politically based ndi anthu onena kuti akusankhidwa chifukwa cha connection yawo ya ndale now chimene chimavuta anthu oti ali ndi connection ya ndale ndionena kuti kumusi kuja ku embassy kumatha kukhala nthawi zina ma professional people kumatha kukhala maloya kumatha kukhala anthu ena a security anthu ena achana media koma kuti amuzuzule munthu amene ali ndi political connection ku Malawi zimakhala zovuta kwambiri takhala anzathu akutidandaulira kuti kuma kuno sizili bwino mchifukwa chake maboma akasintha yes amangodziwira kuti ndilongedze basi nzipita exactly kubwera nzako amangodziwira amapanga zoonesesa kuti chipani chimene chili mboma chipitirize chifukwa umenewo ndiye godi wawo how I wish that changed but anyway zimene zilili koma munanena apo sopano nkhani ina imene mandifunsa manatichani mungondikumbusa other notable faces chabwino zimene mwaona ma notable faces ena amene ndawaona ndiokhuzana nanga ankasa ndaike gulu liti yankasa atifotokozera ndi awo mukuseka fada iyamba masana yankasa atifotokozera ndi awo ankasa yankhula ayimba ziwiri osati imodzi ifada anamenya yonse yetu ya Congress komatu anafupa mpaka pareda anthu afupatu muti ngati sabwerera blanta apa ndege so ankasa taike pati ankasa ndi notable koma si delegate pia amene ndio kuti ndi guest notable guest ifayo wana auza kuti aimbe nyimbo anaamba kuyankhula yamikira ndakasi azawaitaneso ntawulira okukonza kapansi apempha mpaka anafika mpaka popempha anafika popempha akuti kumene mukupitako musandiwale mundikumbukireni mnyamata wanu oyiba mabacha papambuyo pano opuputa sapato zanu iyayi mukandikumbukire apempha ndithu kumapeto ankasa akaitana ku convention ya DPP akamenyanso ya DPP akauzasa muthalika kumene mukupitako komatu nyimbo inasowa idatenga nthawi ndithu kuti nyimbo ipezeke komene sinali vuto lawo ndikuona some motion there mwina malenga chiyenda atatifunsira kuti chikuchitika ndi chani kumeneko mukhoza kuona ndithu there is a bit of commotion akuthamanga so malenga chiyenda athamanga kumeneko koma timwakamba nkhani ya Nkasa Ankasa ndithu nyimbo idasowa adatenga mphindi zingapo ndithu ali kutsogolo kuja atangoyima nyimbo kusowa osapezeka koma kenako adazayimba ndithu ndadali ndi speech ayamikira ndithu kuti achakwera kuchita bwino boma lawo likuchita bwino adabweranso ndithu ndi mwambi pamenepo akuti kachakudya kakoko tafuna munthu zagalu sasamale galu kuyang'ana ndikwachi iweyo zakudya zako anafika pili pankasa ati chakudya chako tafuna galu kuyang'ana ndikwachi ati kutanthauzira kwake akuti a president
akuchita bwino ndithu koma si amalawi onse omwe angasangalale ndi zomwe akuchita president ndiye iwo achilimike ndithu kuchita zabwino zomwe akuchita asayang'ane za anthu ena amene mwina sakusangalala ndi momwe akuchitira zinthu zawo koma nyimbo yawo yomwe adayimba yoyamba maitcha kuti chakwera delivery koma adakonza kuti ayimbe nyimbo imodzi koma zikuoneka kuti ankasa adali ndi nthawi ayimba ziwiri komanso nyimbozo zinali zazitali kwambiri chifukwa ndizoyamikira amatiuza kuti ma ID atuluka anthu aja amene manena aja ndi I think ndi aliyesa amathamangira kuti aliyesefuna kutenga kadi yake so that's what because we saw a bit of commotion there nyimbozo zankasa zimuna ndimalize motero kuti poti nachula ine nyimbo zawo zinali zitali akuti mpaka ma 7 minutes akuti ndipo mmenemo ndinakumbukira zimene adachitanso nthawi ya Muluzi ngati mukumbukira kunena kuti adayimbako nyimbo adayimbako nyimbo nthawi ya Abingu adayimbaso nyimbo mukumbukira amakambakhala za Mose walero yes sono adachitako nda Muluzi adachitako nda Abingu malemu apa akuchitakonso nda Chakwera ndiye naona anthu akulemba ndithu kuti uyuyu motere inenso nchigolo koma ine ndingoona ngati kuti ndi business ndi munthu amene akugwiritsa ntchito luso lake kuti apeze chakudya komanso akuzika strategically malo amene akuziwa kuti atha kupindula mwina chimene tingangonena nchonena kuti akamayimba akamalemba azilemba zoona asangolemba afuna kuanamiza president cholenga chonena kuti afuna adyere ayi mwina sisatero chifukwa kumene tikupita kuchisankho tiona anyamata oyimba ambiri akutulutsa nyimbo zachipani ngakhalenso boma la choka lija tinaonanso ena amayimba nyimbo zachipani all over the place Danlu amayimba nyimbo zachipani so that anyamata ambiri koma kuti nkhani imene mwanena ndi imene kuti akamayimba azikhala factual kuti anthu asamachionera osanamiza munena dziko lakeli ezona naonanso a Duncan Poya iwonso analowanso MCP munaona sono nkhani ya membership yachipani ikumavuta mwakumbukira zakukhoti zija zikumavuta kunena kuti kodi umboni onena kuti uyu ndi member analowa uli pati ife pano kulita ena mandifusa kuti koda Jessica Bwira alowa litinso Jessica Bwira nakumana nawo achendacheza nawo mpaka nafusa kuti munakakhala simunachoke mwina pano bwezi muli pa vice president ndanangoseka kuti koma iwe koma mwina za membership ya munthu sitinganene kwenikweni koma ndinene kuti iwowa ndi munthu mmodzi amene ndithu is notable that's why I said notable faces mumbiri ya ndale ku Malawi because we know he has been a minister before in other governments and coming back and coming here and attending the convention munthu umakhala ndi mafunso awiri atatu kuti kodi ali mbali itiiti koma ndithu pena pake tiafunsa Auladi Musa mdacheza nawonso Auladi Musa kuti chani makamaka nkhani ya ma nomination papers adatenga apikisana pa dindo uti iyayi amati campaign director afuna campaign director yes ndiye amanena kuti fani nafunsa kuti koma tsopano mwayendatu ndi akuti yayi pano tikukamba za MCP basi ine pano tikukamba za MCP osandifunsa zina zonse za MCP ndi mmadziwa amayankha mmanja omwe mafuna matalikira akozokumenya Auladi Musa amayankhula mmanja omwe kuti ndo amenewo ndi pamene unali ndi akunkuyo kodi akunkuyo apikisana bati amene watu ali ku vice president vice president koma kumene kuti apwetekana zona chabwino tsopano what will happen is panopa mwina they must have started the zovotafotazo mmene zikhalire mmenemu zibwera pamba Wanda Msisha ali ndi zoti atiuze ndiye mwina mungosinthana nawo thank you very much Kathe musatalikire bambo ndevu zamwayi
mwanyenyatu masanano osatero timagwira ntchito ina tili ndi maso mkatimu atulankhani sakualola koma ife tilimo ndamva kuti zikutuluka kumene ya msanene choncho chankho chake timanati ndi maso mkatimu oti ndi maso mkatimu mwamvanji. Okay, so update imene ilipo pano ndiyokuti abusa amaliza kupemphera kunaliso zopemphera mapemphera kunayika intercession kamene anapereka ndi Reverend Fletcher Makala Banda. Okay. Mmene atenemu pano tunena pano ndiye kuti ataita simvalo akulankhulapo zokhuza review ya party constitution. Okay. Tikamaliza pamenepo ndiye kuti tilowano pamene tikhale kuti akupanga no dissolve NEC. Okay. Tikuyankhula pano ndiye kuti NEC yakhala kusogoloko. Okay. Ndiye imachoka ano kusogoloko chokakhala ku ODS kuno. Akapanga dissolve kenaka ano tikupita ano kuti aponyeno masankho ndiye usiku uno maudindo amene asankhidwe alipo 8. Pakhala kusankha president amene apita opanda opikisana naye. Then pali first deputy president. Then pali second deputy president, secretary general, treasurer general, organizing secretary, director of women ndi director of youth. Yes, ndi amene akhala kusankhidwa mdzulo buno kunena kwake mmanena choncho obanda. So takhala tikuchita follow minute by minute komanso takhala tikuchita update papeji pathupo kuti anthu adziwe kuti ngakhale atulankhani sanatilole kuti tikhalemo koma timakhala ndi njira zathu zokuti tiziziwa zimene zikuchitika chifukwa chokuti amalawi ambiri kunjaku akudikira kuti adziwe kuti kodi makamaka masankho amenewa ayenda motani. Ndi zimene timati tinene nthawi ino kuti I think kwangosala mfundo imodzi akamaliza zokambirana za constitution ndiye kuti pakhala dissolution ya NEC kenakano masankho amenewa andi alengezedwa mazulu omwe anowa. Yes, kamachoka pano anthu akhala kudziwa kuti kodi president ndi ndani, which is obvious, koma mwina kuyambira pa first deputy president kukafika pa director wa chinyamata ndi amayi anthu adziwa mazulu ano. Kangotero ndiye kuti president achakwera ndi mayi akunyumba akhala kuchoka pamalo pano kuti day 1 abwera ndi amayi omwe program ikuonesa choncho. I don't know kuti mkati mu nthawi ina malowa kuti yani koma pamene patakhale kuti ikuthera program ya siku day 1. Okay. Yes Banda. Mufuna kwafunsa kalikonse? Ayimina out of interest ndimangoona kunena kuti mipando ina imaoneka kuti imakhala ndi deputy wake. Yes. Pa mipando ina zimaoneka ngati kuti sizikhala ndi deputy. Out of interest, udindo wa secretary general uli ndi deputy. Yes. Chamakhala ndi deputy. Yeah, no makhala ndi deputy. Actually amakhala ndi deputy awiri, first deputy and the second deputy. Yes. Yeah. Chabwino. Ayi tinamva nthawi ina kuti panali commotion yokhuza ndi ma delegates. Kuti vena maonena kuti ayi makadi yawo, ma credentials yawo sana apasidwe kwa anthu ena ndesa anathe kulowa ndiye panali mpungepungwe ndithu pa chisekopo. Sindikudziwa kuti unamvako chani mkatimo kuti kodi position. So wina umu atuluka manjali nkhosi. Yeah. Ndi ndalama zikuluzikulu zimene zalowa umu. Yes. Ndipo amene sizimampweteka ndi amene amaba kapena kuti ndalama zonse zake. Amene ndiye sizimampweteka kwenikweni. Koma kunena kuti ndalama yokuti umayikhesera thukuta ndalama yakupita 50 chakuti million, 70 million, 100 million, 200 million ndiye uluze chisankho sipano ndi mavuto okhaokha manjali nkhosi. Ndi ndalama zikuluzikulu zimene zalowa umu. Yes. Ndipo amene sizimampweteka ndi amene amaba kapena kuti ndalama zonse zake. Amene ndiye sizimampweteka kwenikweni. Koma kunena kuti ndalama yokuti umayikhesera thukuta ndalama yakupita 50 chakuti million, 70 million, 100 million, 200 million ndiye uluze chisankho sipano ndi mavuto okhaokha. Mwinanso ndi chinthu chimodzi chona tizichionekera kusogoloko kunena kuti how far can we go with handouts. Kodi tizapereka ndalama kwa anthu kuti ativotere mpaka liti? Mwina ndi nthawi insonena kuti anthu tizizifunsa funso ndikumanena kuti kodi are there no smarter ways? Chifukwa ine ndimayembekezera kunena kuti kampeni ya chipani chimene chili mboma chimene chikuoneka ngati kuti so nchachikulu in terms of history tinakaona mwina masiku ano anthu akumakhala ndi ma campaign strategies osiyanasiyana amasiku ano akumabwera ndi documentary tawo akumabwera ndi tima write ups akumabwera ndi tinatake nditonena kuti anthu apange appreciate chimene iwo ali
mabiographies awo abwino komanso zimene apanga achieve zimene afuna kupanga zimene afuna kusintha chipani ndi zina zoterozo koma kwambiri umangoona poster vote for cha wakuti position ya wakuti you don't see much zinazo amakakumana ndi ma committee members ma delegates malo osiyanasiyana and takhala tikumaonapo timakilipi tosiyanasiyana and nthawi zina mawu amayankhulidwa kumeneko umati anyway maybe it's too ndimene zinthu zilili but I hope kuti as time goes as our democracy is growing and maturing ndaleso zathu ngakhale at a party level zizisintha ndipo will get better at trying to convince our people and our delegates who are the best leaders for the party. Banda mwina chifukwa chokuti anthu anamizidwa kwa nthawi yayitali ndi anthu zoyankhula zathera mwina boza latha anthu agwisa ntchito ndalama because I think chimene anganene anthu aziti aya chidachimva kale anthu ena ake ndiye mwina kwakisa na mwina funso ndilo kuti kodi ayambe kusiya ndi ndani ayambe kusiya wopereka kapena ayambe kusiya olandira tingwese zatakana kuti aife musatipase ndalama kufuna fundo kodi munthu uja angapereke ndalama so iyi ndi vuto lokuti mwina tiziliyang'ana mbali zonse kuli vuto koperekako kwakukulukulu kuli vuto kolandirako chifukwa choti anthu akudziwa kuti anthu amasuwa ndalama because for somebody to think kuti ndikampasa 200,000 ene ndasinthira moyo wake wonse iwe numagaza tukalandira 200,000 then it justifies kuti ukamvotere munthu wina wache. I think we have a problem koma that is zimene zimachitika anthu akakhala pa umphawi Brian anthu akakhala pa umphawi saganiza long term if they can't eat today you cannot tell them kuti ndikambirane za 1 week from here akuza kuti ayi wase iwe sindikuziwa lero ndidya chani no zinthu zati 1 week zichitika sotani so ndi vuto lalikulu kuti poverty idatichita ukaidi idachita ukapolo nde munthu wina akangobweresa 200 abwana joko wake anthu tikufika pacho na mathamanga atu ina katampasa thamangisana anthu kuti akagwire remember as we just arrived adamulandira ndi ameneyo ndi anthu amanthamangira anzake kuti akatani candidate adanena kuti wagaira anzako ndeyo chamathawa adangonyamula chithombo chakuthawa nacho dzulo limene zachitika pompa zinali limodzi naona ndithu manena kuti is how desperate people become akakhala kuti ali mu mphawi so anthu andale they take advantage of that kutenga misonkho yathu imene kumakhala ngati akutithandiza misonkho yokuti akanaka konzera zitukuko zoti ino zitipase bwinobwino ndi akutenga msonkho kuti umakakhoma nkumakupasa kathuwanze umana ati akoma yemweyi akutithandiza akutithandiza amene akuchosako misonkho ija ndiye kuchepa mphamvu tikanayisonkhanisa pamodzi tikanapanga zinthu zikuzikulu anthu zikugwira ntchito they don't need handouts so mutakuiona kuti ndi vuto lalikulu koma tikuyenera kumaliphwanya pang'ono ndi pang'ono kuti eventually tizatulukemo tili mu ukapolo wa umphawi nde zinazi anthu akumachita chifukwa choti ndipanga bwanji ndimafuna ndiwonjezerenso kunena kuti anthu tikawavotera potengera ndalama zimene atipasa akazamba kuononga ala asogolere samadandaule we should not blame people kunena kuti uyu atizunza sizikuyenda inu munagulisa dziko munagulisa chipani ndiyeso pano mukulandira zosatira zikuchitika mmaconstituency kwambiri anthu kudali candidate amene akadawathandiza ozidziwa bwino zinthu za ku parliament andamutaya chifukwa choti samapatsa kanga shepe padali wina oti oloku parliament oloku khosomola mpaka lero 5 years khuluku sadatsokomole kuti kodi MP anolo adatsokomola pa microphone aku parliament atamawo but why uyuyu ndi amene anali ndalama samadandaule kupweteka kwambiri ulinzi ngati amanena za mwamba wanda watusafuda yabwino ya umphawi ndimenenso ndinanena nthawi inayi tinali ndikathe kunena kuti kodi mukundiuza inu kuti nduna ndalama zimene imalandira ingakafike pa saizi yomagawa ndalama zotere zija zochuluka kwa anthu ndalama zake ziti ndalama zake ziti ndi ndalama za misonkho yathu imeneyo nde inuyo mukamapita kumene kuja umakhala ngati kuti ndikamulungu kanu mukungozichepesera umunthu wanu mukuzichosera ulemu mukuzichitisa manyazi tonsefe tamanena kuti achimwene ndalamazi chabwino zikomo koma mwazitenga kuti
ndikuchita report anthu azichita mantha anthu amene aja nkumanena kuti iyayi inu ndalama mukuzitenga kutiko chifukwa anthu akuchuluka inu munthu yemweyo zaka zochepa zomwezi anali kunja kwa boma amayenda ndi masilipasi mtaunimu analibe chochita olo nyumba yake chiseko chinali chophwasuka akama fungo kumachita kumveka kunena kuti pamene amagona apo khala ngati nkhukuso zimagona pafupi koma kungolowa mboma munthu kusinthiratu It's not right. It's not right. No. Something is going on. So delegates ajunga delegates 2018 yes ankandira 1500 omwe watu amawezera 1500 amene wapereka kwambiri wapereka 2 zona lelo akwapasa ma 200,000 1 million 1 million zulo pavumba 1 million zulo pavumba ma 1 million amavumba usiku mamita mamita ndifaka ndionena kuti I hope kuti kuyankhula kumene anayankhula chakwera kuja pa nkhani imeneyi how I wish we could take it a little more, we could push it further chifukana ngasi tili ndi ma instruments a government timakhala ndi anti-corruption bureau tindanza athu amene andi panopo tindi khoti imene kuyang'ana nkhani za chuma ndi zina zoterozo aumbuzimani ndi zina koma chimene chimavuta kuti mumfufuze munthu amene ali mboma ayayaya mukafusa achizuma yes ndi imene pomwepo timakhala ngati kuti munthu uli ndi famu ne wapita kuyendera famu yako ndi farm manager bochoka pajata abwana ndikutchule ninachi ndiwe kuti iwe ndi wantchito wanga ndakulemba famu yanga ndikamachoka pano zinthu zati ya petrol bwana hanzi zikwenda bwanja ase chikuchitika you understand this is what is happening anthu akutitchula draw yathu yomwe chief makanga akutitchula kuti hayi ngati unditchula iyo watenga zingati fa munthu sumatchula yonse muzi amene amafamphulira pa rubber band rubber band chomango 10 udaya wasa rubber band imamanga mwina ma 500,000 ndiye ngati walandira ya ma 5 pini manga pa rubber band pali 2 hands 3 hands yachosedwapo that's right rubber band sangamanga ya ma 500 you understand what I'm saying? So anthu akumanyosola ndrama zokuti ndi zathu misongo yathu makanga da kutitchula ife yemweyo no komanso wanda mwina kungo through you chair yes please address the chair what's my wireless minute through you chair ndimafuna ndinene kuti kumalawi kuno tilindika moyo kopembeza anthu andale kamene kamatipwetekesa inu munaona anthu mwakhalako State House mukudziwa amene anthu amapembezera president mukudziwa anthu amene amampembezera chief of staff amene anthu amampembezera minister amene amampembezera nthawi zina ngakhale MP kumuziku chifukwa chake anthu aja amatumbwa anthu aja amavuta chifukwa chonena kuti ifeyo tinawapasa mphamvu zoti azipanga zimenezo tikumbukira anthu amene aja ntchito athu tayika maudindo amene aja kuti atitumikire koma kumachita kugwada chonchi kumachita kugwada naona Malawi ena akuthamangira munthu wandale ne koma ngati ndilire koma anthu onena kuti ngati we are so helpless and so hopeless kuti ngati tikadye ndiye kuti watipatsa ndiyeyo ndinu kusanduka ka mulungu andi chifukwa ananena kunena kuti chifukwa cha umphawi umenewo anthu andale amachita capitalize amagwiritsa ntchito zinthu ngati zimenezo. I really pray anthu andalewa akhoza they can decide in the next sitting of parliament kuti tithane ndi umphawi nzotheka ndithu akhoza kunena kuti akuluakulu tikambirane tithane ndi umphawi koma umphawi wathu umawakondweretsa they will not be relevant the benefit zimene munenazo kuti basi wandale wadutsa anthu nyomi zimenezozo wandale zimakondweretsa aziyenda ma WhatsApp ma SMS honorable ndavutika chani ndi zimene amakonda zimenezozo umphawiwo ena akupanga nawo ndalama mdzikomo exactly ndiunezo chifukwa chokuti munthu amene amadya zake alibe mlandu odya zake alibe mlandu as long as ukufuna kuti uzikapempha you're going to be a slave even as a country inu mwazionapo pali ndama zina maiko kuti thandiza amatiuza kuti ngati ufuna mntu upaseni ndama zimene zimupangiza kuti ena kankandiuza ineyo kuti inase
ndimalipirira ana school fees ana achimwali anga ndasintha mayina now zati ngati mukula mtima pita zika kulipira ni bambo anu. If I'm going to be paying for you, then you must be answering to my name. Yes, zona. You understand it? Na yesu adangokhala wachipongwe. Yungo beka zisanzo. Ngati yokukula mtima nde bambo ako ali nawo. Pita kwa bambo ako akakulipirira. Ena amachita kukuzani kuti nde musalo wechali chichachuchi kuti nzikutchula nini ake. Zona. Izi ndizopempha. Zilibe ulemu abwana. Zilibe ulemu ya. That's why as long as we're going to be begging at constituency level, at national level, you understand why even as a country timapempha kuchita kukhala ukakuphunzitsana kuti tingambaka pemphe bwanji ndalama suja ena ananena kuti iwo ndi akatswiri opempha kuti azikhululukira bwanji ngongole. Ndaikumbukira. Yes. Ndaikumbukira. Which is a shame. Really it is a shame. Ndimafuna nene kuti mwangu ndikumbusa. Pali vuto malai muno imene tikuyikamba pakatipa yosowa ndalama zakunja forex kuti ndalama zakunja zikusowa ndiye mkulu wina anandiyambira foni ndikumandifotokozera nkhani imene ndimvetsa chisoni kwambiri. Mwina I may not go into the details because some of it is bordering on the criminality. Ndichoke ndikuona kuti foni yanga ikundiyitana foni ikuitana kwambiri ikundiyitana kuti ndisuzumire zimene amene akuitanayo pitani kafe maulidi ujoin us koma musatalikire mukaonaona mudzatiuze kuti zikukhala bwanji chifukwa Malawi awudikira tikuyandikira kuja kutiona napoweruka kuja aweruka anthu mumu ndeti kufika kutiona napoweruka kuja ndeti tione kuti tafika pati achabwino ndithu mukaona foni mubwere tibweraso zimata ndithu yes sir ndimanena kuti lipa anthu ena amene amandifotokozera kunena kuti pavuto lomweli losowa ndalama zakunja madollars akusowawa alipo ena mabanki amene akupindula zona so Malawi muno tukanga tinachita specialize taking advantage of the problems of this country. Ndi chifukwa chake vuto la forex singathe chifukwa alipo anthu ena amene they're benefiting from forex the forex challenge or crisis in the country. Chimodzimodzi mete manena kuti umphawiwu alipo anthu ena amene they're benefiting. How sad it is kuti anthu ena kumapita ukagona mwamtendere akuziwa zonena kuti umphawi wa anthu ndi umene iwowo akulemerera. Ndizosaka ngati mwangu tipeza umene mwina tiwalandireso ena ngati mwangu tipeza kumene mukuonera ndi kanema ya Times. We are online komanso tili pa radio. I don't know if we are still there on the radio. We are also on the radio ina amene mukutimvera kumudziko kwa kunthembwe kaya ndi kwa kumalaka kunsanje ngakhalenso kulikoma kwembangweni amatimveranso chabwino komanso kutcholo kwa molere kutcholo kulikonse kumene mukutimvera mavwere kumchinji kwa mavwere konso pali malo amati kwa kunene kude kwa kunene kude kuijeni kandi kuneno kuneno I don't know if you have any names that are coming to your mind. Palibe ndikungosira kuti koma nzanga madziwa malo malo enawo sindingatchule akhala ngati otukwana akuntchewu ambiri akuntchewu ineso ngoni maina koma muonena ngati ati musaphere ufulu anthu angazatigendese malo ake ati fa ndi dzina chifukwa ujeni kudetsa kusa kuliyenanso mawena Brian ndimaona ngati Wanda mwina komwe adapita kuja chabwino foni ija bweretsa utenga ndemwe abwerereso tabwerani kaye amsisha foni ija ayankha tikhati kuchita zimenezi throughout the night. Ndiye musadabwe by minute update ija ndimene yes. Okay, so what are we hearing? Amafuna ayambe zokambirana za uya tipange review constitution yathu ndi a president anachita intervene kuna kuti yayi timise zimenezi tichita kupeza siku loti tipange policy komanso tichite review. Ndi panopa NEC has been dissolved mokuti anthu amene akhala kusogolo ngati aneke osapita kukakhala uku kuno sopano kuti ayambe kuponya vote. Any time from now the voting is going to start nkatimu tizisuzumira machumune mwambamo kuti tione kuti usiwoyera so ayita fast forward. Yes data fikano pa dissolution ya MEC. So panopa Malawi Congress Party has no MEC member amene analika ndi vice president palibepo panopa zose dissolved
we are now going to see kuti posachedwa pamba kuponya voti ndeti mati tibwe ndi meneyo akangoyamba kuponya mavoti zosati azizibwera pano chabwino. So some breaking news on Times television at this hour. The Malawi Congress Party National Executive Committee has been dissolved. Yes. Kulibe nso pano waneki. No kulibe. Ndiye onse achoka kutsogolo kuja kumipando kuja ndi anthu wamba tsopano. Akakhala mbali yawo anakhala ku stage kuja. Oho. NEC members. Okay. Ndi atsikana kumene kuja akakhala kumene. A president ali komweko? Pepe bonde I need to find out. Nga president akokhala kumene? Ndiye kuti mwina yakena kukhala okha ndi akhala okha. Chabwino. I need to find out about that, but the rest of the people have moved to this side now. So at this hour there is no NEC in Malawi Congress Party. Palibepo. Chabwino. Achita kusankha ena. Achita kusankha ena. Yes. Chabwino. Nde titi abwezerese my ujeni. Chabwino. Nakudulani. Yeah, amene apa patingo yankhirapo nsanga kunena kuti ndikuona ngati ganizo ya mtsogoleri wa chipani ndi ganizo labwino kunena kuti izizi zosankha zosintha lamulo bwanji tizione siku lina chifukwa inu mudziwe zoti mkatimu mtima uli papapapa kodi ndi wina kapena si ndi wina ndiye mundiuze zone kuti atisinthe chakuti kodi zakuti okaona odwala tizipangata panopo sangagwirizane za nzeru zokhuzana ndi kusintha lamulo on another day with sober hearts with sober minds athaupanga zimenezo panopo apange zonena kuti chimene chikwagwira anthu ambiri chimene chili chisankho chichitike anthu adziwe amene alolira alire ife tanonthoze chipani chipite pasogolo nimafuna ndithu ningonena mawu amenewo kunena kuti decision making timanena zulo ija ya mtsogoleri ikhala ngati kuti some reasons iyayi ndithu ikuchitika because this is the second decision imene tikuyiyamikira kuti achita bwino chifukwa ena anakakhala mpaka na ndithu kusintha lamulo sipano kumakhala debate it can be for hours ndiye kuti even vote iyo inakavuta ndiye mkalowaso mpaka na usiku kwambiri ndi pachaso nthawi zina zachinyengo zimatha kulowererapo. Pangubwera message apa kuti kwa kunene kude it's in Mwanza. Not Neno. So you can see kuti anthu akutitsatira kwambiri. A friend has just told us kuti kwa kunene kude ndi it's in Mwanza. Constituency ya Nicholas Dausi ndisakulapo. Yes, nakudulani kafe. Ndithu koma ndimafuna ndikirepo ndimanga nkhani yomwe amanena pawayana nkhani yomwe idatuluka kubwera milandu yokhudza chiganizo chomwe adapanga akomiti yaikulu ya chipanichi chiganizo chimene chicholetsa ena kupikisana nawo omwe angolowa kumene chipanichi komanso ena amene sadakhaleko ndi udindo wina wonse mchipani ndidayankhula ndi ma-analyst chakumasanako atayankhula president kuti kodi ndi nthawi yoyenerera kuti nkhani imene mwina ngati ku convention ayiwunikirenso chifukwa kubwera milandu adanena kuti NEC idalibe mphamvu zobwera ndi chiganizo chimenechi koma mkumano umene ukuchitika kuno uli ndi mphamvu ndithu osintha malamulo oyendetsera chipani nde ma-analyst omwe ndayankhulana nawo apa Wonderful Nkuche akunena kuti nthawi ino si nthawi yoti tiyambe kuwunikira kayi zimenezo chifukwa chiganizo chimenecho malinga ndi Nkuche achidapangidwa ngati mothamanga kufuna kuti mwina kuletsa ena chifukwa andafotokozanso mfundo ena yofunikira kwambiri kuti chiganizo chimenecho chidapangidwanso ndi anthu ena amene akupikisana nawo pa msonkhano umenewu nde ena adapanga chiganizo chimenechi mwaphuma monena kuti ayi mwina uyu atha kukapambana poti ndikukapikisana naye chifukwa ngakhala amene akuyendetsa convention imene wapampando wa convention imene yake zinsuka akuyimiranso nawo akupikisana nawo nde nkhani nali yoti mwina chiganizo chimenechi chidapangidwa ndi monena kuti ayi mwina awa akapambana ine sindikapambana koma tipange izi atachinge awa sakapikisane nawo nde adanena kuti nkhani imeneyi ndiyofunika kuti pa tsiku loti labwinobwino zonsezi zatha anthu ayilingalire bwinobwino ankhani imene ayilingalire bwinobwino chiganizo chimenechi chifukwa anthu akhala akupitirira ndithu kulowa mchipani cha Congress ayiwunikire bwinobwino nkhani imeneyi nkukhala pansi bwinobwino pasakhale ma emotions pasakhale kuti ayi ndikungofuna kutchingira nzanga nkhani ndi ansanje asakawine asakapambane nkapambane ine ayiwunikire bwinobwino kuti likhale lamulo lomwe ngati chipani angadzagwiritse ntchito ngakhale pa ma-convention ochuluka amene akubwera mtsogolomo adakomentanso pa nkhani yokhudza zomwe alankhula president nkhani imene yonena kuti president anena chipani cha MCPC chakubanja
sicha some section mchipanimu kuti ayena ake kumadzitenga kuti ife chipani chinde chathu awa asalowe awa asakapikisane nawo awa asatere adayankhula mawu amene wa president ankutcha kunena kuti a president ngati ayankhula mawu amenewo ngati akutsindika pa mawu amenewo mawu amene akhale kuti agwiritsidwa ntchito ngakhale komwe tikupitako zisakhale kuti zikulankhulidwa pano pokhayi adayankhulaponso kunena kuti a president zina zomwe ayankhula nkhani zambiri zomwe zakhala zikuchitika kudali ma court battles chadzulo anthu osagona ndi usiku kuthamanga ubwalira milandu akuchitika zambiri pakati pa nthawi ya kampeni ya convention a president samayankhula ankutcha kuti a president ayankhula za nzeru lero koma azilankhula mochedwa chifukwa zinthu zambiri zomwe zachitika zikadatha kupewedwa tisadafike pano ngati a president akadayankhula mbuyo momwe maka nkhani imeneyi yokhudza amene akuyenera kupikisana nawo kuchisankho chimenechi a president amangoyang'ana anthu amamenyana kubwera milandu anthu kumafunsa kuti a president ali kuti akuti pochani akuti akadayankhula zomwe anena lerozi akadayankhula masabata mwina awiri apitawo there could have been more sanity kwa basi ndithu naona mayanga number 4 nipa IMP ena akuti akumvesera pa wireless afa akuyendesa galimoto ndi atumiza mesi uthenga kunena kuti ayi mpaka kunena kuti MP amapembedzedwa mutimvere chisoni simapembedzedwa amapembedzedwa amafuna tayankhe ndi MP wotchuka kwambiri malayi muno mafuna tayankhe amapembedzedwa kuti mapembedzedwa we no apology about it no apology no apology amapembedzedwa sitimapepesa in fact amafuna anthu ambiri amafuna kuti ma constituency awo azikhala ovutika kuti iwo akafika azina kuti IMP abwera ndiye IMP abwera zitheka Father Christmas sibwino chonchoyo koma tikudziwanso kunena kuti alipo ma MP ena amene khadwe lawo ndi lachisanzo ndi labwino yalipo ena ndi koma tikunena za ambiri the majority ma MPs ndithu mmene amakhalira wina anandiuza kunena kuti chisankho ichi akuti ananena mchingerezi kuna kuti it will be a reflection of how good some leaders were living with the people in the party akuti chisankho chimenechi chisonyeza mmene asogoleri amakhalira bwino kapena samakhalira bwino ndi anthu mchipanichi chifukwa alipo anthu ena agwa umumu andi nkhani yake sina sikuti sanapereke ndalama apereka tamo nde kumafika ngakhale munthu osauka uja amakupembeza uja amazanena kuti enough in fact ma delegates amene anali apapa masana amanena kuti ife tasandukatu anthu lero ali mauto akulankhula tasandukatu anthu lero mpaka utipatsa ma 1 million lero tionetsana mmene muwina acho akacholira mmene komanso Brian ukaona kapena ma candidates akamadutsa panjava anthu ndithu kumagwiragwira basi kucheza nawo ngati munthu wina kowamba koma myezi ingapo yapitayi anthu amene aja samagwirika ndithu so timanena kuti ngati mwango tipeza kumene mukuonera Times Television komanso mukumvera wireless ya Times ena inu muli kunja kwa dziko lino mukuonera pa Times 360 Facebook page ndife a Times Television ndili ndi anzanga Wayana Chunga timanena kuti angofika kumene kuchokera kwa America ndi mzungu amene ndi mzungu amene kodi ngakhale soja ni dziko amasumuna masole mukamasula munena komanso ndi Cafe Maulidi mtolankhani wathu kuno tikupatsirani minute by minute msonkhano wa National Convention watsakulidwa mmawawo ndi a President Chakwera ndipo kena kwanthu anatuluka kudzadya lunch pano masanawa ndiye one by one kuonetsetsa kuti kodi uli ndi ID komanso uli ndi zokuvomereza ndi wedi delegate ndi anthu alowa mkatimu bambo Msisha amatuza kunena kuti he is reliably informed kuti the National Executive Committee has been dissolved ndipo tsopano masankho ayamba ndi president kenako first deputy president kenako second deputy president all the way to director of youth 8 positions zimene zisankhidwe usiku wa lero andi zimene zapitiliza mawa kungokuonetserani kuti kunja mkatimu ndiye it's tense amayenera ochita break kuti adzadye
T ndi uyala payu wazizira T wazizira sadatuluke komanso ndiye kuti mwina achotsa posachedwa apa kuti ayikeno chakudya ayikeno tina koma adya tina zitengera ndi mmene amene awine mmene mwadya amene atuluke mmene akuti koma ndalama zangazicha nkadagula famu ife sitigula tina mazuwa tidya chakudya chimene oluza amayenera kuti adye chimenecho chidya chimenecho inuyo chosala chambiri mazuwa ndimafuna ndinene kuti the security is also very high here kuli apolisi ambiri chifukwa choti pali mtsogoleriso wa dziko komanso kuli anyamata adzitho achipani cha Malawi Congress a security amene they are behaving very well sakuchita zinthu zosokoneza komanso there is order here sidaone china chilichonse chachilendo tichita break posachedwa apa kuti timwere madzi but before we break andaona kukhosi kukhala ngati kuli mawu ndimafuna ndingofotokozerapo kuti panjapa yes chifukwa delegate pajali mkati yes panjapa pali mamembala achipanichi koma sima delegate okay aliponso ndithu ochuluka yes amene aliso ndi matimu awo mkatimo nawo akudikira si delegate alibe mphamvu yoponya voti yes koma ali ndi anthu awo nawo mkatimo akudikirira ndithu panjapa kumbuyoku ndithu ena ndawali apa ena wanda hotelo ena nda hotelo koma ena chauko avala samakaka chipani avala mabaleta kumene ngati mkulu akuoneka kuti wachipani amenewa si ma delegate koma aliso ndi candidate wawo mkatimo amene akufuna amolalo ukaona kumbuyoku kuli anthu ochuluka mpaka na kukafika kumeneko kuli anthu ochuluka ndithu ndinayenda kukafika kumeneko mpaka na pakhonde pamene pali chipata chimene chomwe anthu akulowera mchipinda chomwe muli delegate kuli anthu ochuluka kwambiri nawonso kudikirira kuti amvere okha zotsatira zomwe zichoke mchipinda chimenechi ndinene kuti ulowe malo ano pakufunika kuti ukhale ndi ID ngati imeneyi ndikumva kuti athu sanatuluke ino ndendokanika chadzulo koma tili mu system zimenezo mufotokozere tili mu system kale muli panja atika amene tili mkati yachedwa ndikanje so even for the media wina ameona ngati kakavote manga mwina inu ya inuyo so ndi nyengo ya ma convention ndipo atsekulira ndi Malawi Congress tikumva kuti pa 18 ndi pa 19 August anzathu achipani cha DPP akhalanso ku Blantyre ifenso a Times TV tikakhala kumweko kupatsirani minute by minute chauta akatisunga ndi moyo koma atisunga ntchito njaikulu iyi ndiye tichiteke break. I don't know if you have anything else to say. Ndimangofuna kuti mwina ndingopereka chithunzithunzi chonena kuti zimene zikuchitika pano ndi a shadow of what's going to happen next year mu September. Mu September tizakhalanso tikuponya voti koma osati pa level ya chipani, izakhala pa level ya dziko. Ndipo pali zinthu zina zimene zimachitika pa chisankho sizitengera kuti ndi ku chipani kandi constituency kandi pa dziko national level zimakhala zofanana. Nkhani tikukambayi ya kampeni yopasa anthu ndalama izachitikanso kumeneko. Nkhani yomweyi tikunena kuti ena nkumaona ngati kuti ziphaso zawo kapena zovotera nkumafunsana mafunso ameke kodi apa mukuti bwanji chaka chamawa. So ndimangofuna kuti ndinene kuti uwu umakhala mwayi wakala ngati a rehearsal, a dress rehearsal of what the nation is going to go through chaka chamawa. Koma my principles remain the same. Tiyeni tikamavota kandi pa chipani kandi dziko tivotere atsogoleri amene atithandize, amasomphenya, amene amakonda dziko lawo, amene amakonda chipani chawo, osati amene afuna kuti atenge maudindo chifukwa chonena afuna mimba zawo zikhale zikuluzikulu. Tikunena kuti malo movotera MP kapena kansala wachitukuko anthu adatenga ndalama. MP wawo uja angogona pano ku parliament sayankhula sakhosomola kumudzi kuja chitukuko kulibe chifukwa chonena kuti anthu adatengeka ndi ndalama. Ndiye tisamale kuyambira mmakonvention imu tiye tisange anthu amene akhoza kuyimirira chipani mwamphamvu. Ndalama sugulira mpando, mpando sugulira ndalama. Zimatha
anenasa president kuti ananena kuti mpando umene wachita kugula ndi ndalama ati sukhalitsa sukhalitsapo pa mpandopo umakhalapo mwa mavuto sukhalapo kwa nthawi yayitali ndipo anaonjeza kuti anthu amene mukuwapatsa ndalamawo asakunamizire komanso anthu aja ukazoloweza olo utenge mpando uja anthu aja amafunabe kuti upitirize kuwapatsa ndalama so it's not sustainable ukazamba kwathawa azakupanganso chimongwe timaganiza kuti timenekaye pamenepa for now ifenso tichite ka health break tibweranso posachedwa apa as the results begin to trickle in kuchokera mkatimu tikusiyana pakadali pano kunena kuti NEC has been dissolved ndipo ndikukhulupirira kuti pano ayamba tsopano kuvota ndipo akuyendetsa masankho amenewa ndi abungwe la zisankho la Malawi Electoral Commission. Ine ndi Brian Banda, anzanga awa ndi Bambo Wayana Chunga, awa ndi Akathe Maulidi. Tibweranso posachedwa apa tingongola yendo musatalikire. This is Times Television, Malawi's leader in television. We'll be back posachedwa apa. Chakwera zivute zitani awe nzuri sana mizale amalavu emusipindi chipa ni chafuko iko chinakwera kuzakala yeni tonse tinene kwa chawe yende ndi chakwera wote bagati chakwera azalasi chakwera telipale kuchitika pasipa ulamuliro walanzalasi chakwera ndipo akuchita mosasanga mbali Malawi yose ngabwingabwi nyumba za polisi ndi asilikali zamangidwa palipo sembomala chakwera kanjiyochoka malaka mpaka na kunchinji inafa koma chakwera waisusa yose chakwera wakumba matamopereka mazi mizinda yonse ziko lino nkatabe kukalonga angochi Lilongwe chitukuko cha mazi ya mikobi chateka ifinisa yenda sports complex chakwera wamanga zinda wa Lilongwe ofesi ya Banakuga komala nzima yamangidwa ndi chakwera delipare Simba Stadium chakwera wamanga Zeus Stadium chakwera wamanga Zomba Stadium chakwera wamanga ofesi ya Banakuga utoro wamanga Malawi yende ndi chakwera wote bagati chakwera Everybody
kumala kazikisa ndondomeko zake kulinga kale mosi asafe njala simbola kero kweli nyengo zokutazi amalawi ambiri akutakataka ikunena pano atutukuta lili muno amenewo mkaiwa akumaunyaka iwe ndine pili ngendo tambalale kuona ngati chokuja chipanga chimana kukalira kunyoza kutukwa na goma utachere kuja pamao mpaka mazuo chapela watekula makomo kunifi kuti ya Malawi kitenge ngongole tichitema business akuntima kwatu kutima komo mwatu umpawi mkila wiki yende ndi chawela mbote bagati chawela hey azalasi chawela telipale wiki yende ndi chawela Malawi ulanje kalima chawela hey azalasi chawela telipale uzateka tonzi banana zokola ipo chikoni saka kamisa yomwe wina chokera pachika mwini michomo wina kalira ifeta konda chakwera iya nduko chenu onyoza chakwera koma wantu wambiri aponda chakwera ndale sitichitira a social media ndale tikachita marakala kama tikakwera delivery timayang'ana mfundo tinchitozo tinalindifu lotimatima magesi lero akayaka ayati enemies of progress kuyesesa ufuna kupalot kama mega famu chifungwa akusiwa kutizika kazikika kumalawi njala yatera Malawi yende ndi chawela mbote bagati chawela hey azalasi chawela telipale wiki yende ndi chawela Malawi manjali koma chawela hey azalasi chawela telipale kabera osusawe usalowe usasalile naona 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 chawela telipale. Ikuningira chisango chikusuzumira nazo zipani zikukonzekera umiririko bakalamu mokoso mikokomo sikundeka umululunga kwelu kumeneko kumuzera ningoma kumeneko mwechiziwikire emusikiboma imutekinuke ndiwanjiji muntu maloza yomwe yakuluma mozabisa mau ifeta kwera chakwera zifute zitani awina shuru sana mizare amalawi emusikindi chipa nichafuko iko chinakwera kuzakala yeni tonse tinene kwa chawe yende ndi chakwera mbote bagati chawela hey azalasi chawela telipale wiki yende ndi chawela
kusika pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera ndipo akuchita mosasankha mbali Malawi yonse ngabwingabwi nyumba za polisi ndi asilikali zamangidwa palipo semboma la Chakwera kanjiyochoka Malaka mpaka na kunchinji inafa koma Chakwera waisusa yonse Chakwera wakumba matamopereka mazi mizinda yonse ziko lino mkatabe kukaronga mangochi Lilongwe chitukuko cha mazi amikobi chateka Rifinisa yenda sports complex Chakwera wamanga zinda wa Lilongwe ofesi ya Kanakuba Omala nzima yamangidwa ndi Chakwera delivery